Hwnkhe good morning jotono. Wngkha chini YouTube channel o ang lamsokha boni channel no, haiphano bo mui gudogwi tongo. Chwng ko miya to thuna motamuti lerkha, hwnkhe bachana bo lerkha ta kisa mani kha eko. Hwnkhe bai song call khai horo. Borokno bo i dara invite rwjak phu boni gari o mai thang picnic chalainani hinwi ne. Hwnkhe bai song phainai wngwi tongkha. Hwnkhe borok tabuk ta ma thango na miya chwng picnic chalaima jaga o. Hwnkhe uansugwi tongo nani gana bai song rok phaikhe bai song gari bai. Sibaijala rok bo da nai phai manjori ah jaga chai painai. Hwnkhe go sat saka mai chalanai tongo kwchang hinwi nai ei ko. Koikta mai sok paikha, onyo rok rwkhai tonglaio. Onyo mui rok da tong si do, gudogwi tong rok hinwi sa gudok rok da. O jaga dal sok paikha, muiya, aita muiya chakhe sok paikha, mangso mosdeng sok paikha, tei tam tam tong si do, saimaya, hinkhe aborok rwkhai tonglaio, phaikha tong borok, phunukha norok. Iko aswk jora sok paikha naising sukha, piyang bo tung sukha na, hai phano oino mui rok bo sok paiya kho, oino mai rok bo sok paiya kho, abo rok bo sok paiya kho, abo rok naisingwi ang bo chaya wngwi tongo, sok paikha thang hinwi borok no jotono ekhe, tei sok paiya kho ta poito 10 minute naisingwi tongkha. Tamo to phaikhala? Strawberry bangmani. Mai. Aswk de moi oro khwana mai si. Khwana ya jat gor. Abole tamo se munisu. Noganti bazar ringjak. Tamo bopti bazar. Ha? Noganti bazar. क्या क्या है? Sosa kwrwi hi hai. Sosa kwrwi hai. Kwrwi hai. Aha. Buko? Rajak liya ta. Ta sila sina. Ui, kongorang sana ko sung liya. Hingke? Hingke tong sidi. Nung eleng se kwrwi kha tai. Eleng se. Nung cha sidi ta bo. Bini obo aloe vera sara ma talang na. Talang de. Timo sinai thubo, mo da. Mo. Ang mo hai, mo hai pai thang. Mo aloe vera to sukha na hubo di. Ta se leri jongla. Ko abo le o jaga ni. Tama, biyang thang si do. Ta sa siri, biyang kok ta sakar di. Hai no. Chadi, tabung ma. Tabung ma sanai. Thwiya, imang imang kok sa. Ko hoi tong kha belai. Twi lukhe nung thang abo. Strawberry sa phaya da siyari. Strawberry sa phaya da. Baila. Kangna thalai di. Hello, songbo sok paikya tabuk. Misti, misti sai tong. अरे, ये मेरे लिए है। क्या है? Chwng tabuk sok paijak, chwng miya chama jaga. Tini khe da kotor songno, ai da kotor kungbui songno invite rinai borok, mononi phailai oka picnic chalaina hinwi nai. Nwng o area bahai ta tongthokjakha saka di. O jaga ta tongthokjakha? Tongthokjakha na? Mwkharok, mwkharok kwbangma nugo, nukha na bisingo. Mwkharok ayang kwbangma, tini khe sal tongsa phaima bwla. Aborok khe tabuk mangso subui chalaina nai tonglaio, mangso. Tai mui bo songnai, mai bo chanai ta. Ge bo chel sina, mai khuijai tongkha hai nini mangso subui chalai nai. Tala jam le. Ulo sak di. Ani amana sak di, ni mung masa. Ni mama sak di. Ni mama mui song jo. Ano ye. Bye bye. Bachwi bai da koto tei waisa manwi nai phailai uka. Manwi pokjak lainai. Miya chwng picnic chaphuru bo mai kheno manwi pogwi nai bike bai thangwi ma naisio. Bar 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 khe. Oma abo, abo wngnai le. Wngkha kha tokha. Wakhir la. Wngkha bere sidi. Ya tolan tan di. Wngkha? Kaisa sakni gana. Aswk kutung kutung yak rok thubo eng tola rok ni yak na. Kono ya? Taisi kasa kasa khaijeng khe. Mo ke soi sara thok na. Tabuk khe borok mai chai tonglaikha, mai mui munlainai. Hingkhe kuniya tuphaijak, kuniya pogwi phaikha, abagwini moso dengno mairango se haino sapulwini moso dengma khaisio.